Pherang kokjagwi thwikha mangni musuk. O koktwma kasi phaikha tini 4 salo phungo Belonia bwkhaste Risumuk block amchai Gaborchora ADC village Jamini Mojumdar parao. Hukbar khlainai Bimol Mojumdar bini mangni musuk tongmani, phiyaba pherang kokjagwi mangni musuk thwi thangkha bini. Bimol Mojumdar sai khna rwkha phungo jabra charwnani bagwi bo bini mangni musukno kholao khairwi rwimani. Achomsano watwi nokbar tei pherang phaima bai kholao pherang kokjagwi thwi thangkha bini mangni musuk. Bo teibo sakha, o mangni musuk baino bo bini nok nukhungrok ajiwi tongjajamani, phiyaba abobo tabuk kwrwi kha. O koktwmano manwi naina bagwi phai sokpaikha Risumuk mondolni Kasku Nokul Pal. Abai baksa Kasku Nokul Pal hapang bai kok samani yagulo hukbar khlainai Bimol Mojumdarno chubachu yapharnani bagwi kok rikha. Tabuk naithai wngkha hukbar khlainai Bimol Mojumdar hapangni bwkhaktwi chubachu de manno. সকালে বৃষ্টি আইনোর আগে বাইন্ধা গেছে ইয়ানো। বাইন্ধা দেওয়ানোর পরে যখন বজ্রাঘাত হইছে না, তখন এই সেকেন্ডে দুনোটা দাঁড়াই না ঘুরে গেছে, ধিম ধিম করে উড়ে গেছে। মানে সবে মাত্র বাইন্ধা গেছিল? হ্যাঁ, হ্যাঁ। এটা কি আপনার? হ্যাঁ। কয়টা গরু আছে আপনার? দুইটা গরু। দুটোই মারা গেছে? হ্যাঁ। এছাড়া কি করেন আপনি? এই তো কৃষিকাজ করি আর কি। কৃষিকাজ। জমিনটা কার? জমিনটা আমরার। মানে সকালবেলা বাইন্ধা গেছেন, এরপর বৃষ্টি হয়েছিল? হ্যাঁ। কি গরু এটি? ওই তো বলদ, হালের গরু আর কি, বলদ গরু। এটা দিয়ে কি হাল চাষ করতেন? হ্যাঁ। এখন কি চাইতেছেন আপনারা? এখন কি চাই, মানে সরকারের কাছে একটু এতান কি যদি কিছু সাহায্য দেয়। কেউ আইসেনি এখন পর্যন্ত দেখার লাগি? এখনো আইছে না, ফোন করা হয়েছে। ওই আমরা এতান আইছে, মন্ডল সভাপতি আইছে, ঋষ্যমুখের। সভাপতি আইছে। আর এমনি প্রাণী সম্পদের ফোন করা হয়েছিল। দপ্তরে ফোন করে জানাইছেন? ফোন করে জানাইছে এরা। এটা কি আপনি কিনা লইছিলেন নাকি? না, না, এটা ঘরে ছোট থাকতে কিনা ঘরে পালছি আর কি। না, একটা ঘরের আরেকটা। এখন বাজার মূল্য কেমন হতে পারে আপনার এটা? তো 2.5 লাখ থেকে 3 লাখ টাকা। এই দুটোটা গরুর? হ্যাঁ। আপনার নাম? বিমল মজুমদার। এই জায়গাটার নাম কি? এটা গাবুরছড়া জামিন মজুমদার পাড়া। গাবুরছড়া? জামিন মজুমদার। জামিন মজুমদার পাড়া। Khoroksa borokni bagwi kidney kaisa chubachu nango. Kidney riwi kebo chubanai tongkhe o kokduk bai kwrwngwi mano. Kokduk wngkha 6009171807, hayakhe ba 7005263054. Kidney riwi chubanaini umor wngna nangano 40 ni simi chengwi 40 jora, tei blood group wngna nangano B positive, B negative, O positive, O negative. Tei kidney riwi chubanaini bisingo chwla eba bwrwi jesa borok phano chubai mano.